Tikulandireni abale chifukwa cha nthawi ino imene tili nayo ya mkambirano wathu wa mawu a Mulungu. Khulupirira kuti watipatsanso mphamvu watidzusa ndi moyo ndi cholinga choti tikapitirize kuyang'anabe pa nkhope yake ndi kumukhulupirira iye. Ndiye tisanayambe zonse tiseke maso tipemphere ndi Mulungu atisogolere. Olemekezeka ndiye inuyo Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu amene mwatipatsa kuwala uku kuti tikhozanso kuchitira umboni za ubwino wa dzina lanu, makamaka chifukwa cha kumene ife tikuchoka komanso kumene ife tikupita. Mutidalitse ife nthawi ino ndipo mutikumbutse za mawu anu awa kuti makamaka apitirize kumveka m'makutu mwathu ndi kuti abale zipatso zochulukira makamaka kutithandizirabe kukhala okhulupirika mu ufumu wanu. Ndipo mutsogolere phunziro lonse limene tikhale nalo, mukanize zoletsa zonse zimene zikhoza kutisokoneza, ndipo ukulu wanu uonekere mwa Khristu mpulumutsi wathu okondedwa. Amen. Tsiku la lero ndikhala ndikungopitiriza pamene ndidasira, komano ndigwisa ntchito vesi imodzi yokha makamaka ku bwino ndigwisa ntchito vesi imodzi kwambiri m'buku la Efeso, zinazo ndizingozifotokoza chifukwa chimene ndifuna kuti ndichikambe kwambiri ndicho chonena kuti lamulo limene lili la Khristu limene makamaka likuonekera makamaka mu banja. Chifukwa tikumbukire kunena kuti leso limene tinali yakumbuyo tinkakambiranapo zoyenera banja la munthu, ndiye tinazadukapo phunziro lathu sitinalimaliza chifukwa cha zovuta zina, koma tsiku la lero ndio ndingolankhulapo kwambiri makamaka Efeso chapter 5 verse 24 ndimene makamaka ndichite nayo kwambiri. Ndi tikhoza kusekula m'Bible athu tipite ku buku la Efeso chapter 5 verse 24 ndimene ndikambe kwambiri tsiku la lero makamaka ku lamulo la Khristu Yesu limene likuyenera kuonekera makamaka pakati pa anthu. Verse 24 akuti, komatu monga eklesia amvera Khristu, koteronso akazi amvere amuna awo mzinthu zonse. So nkhani yayikulu ndimene tikhale tikukambirana kuti monga eklesia amvera Khristu, momwemonso akazi akuyeneranso kumvera amuna awo mu zinthu zonse. So kungopitirizabe makamaka pa nkhani ya zimene zili zoyenera banja la munthu. Mwina ndingokukumbuseni beni kumene tikuchoka, zina zaizo zimene tinkakhala tikukambirana. Mu phunziro lapitalo tinkakambiranapo nkhani ya choyenera mkazi makamaka mu banja, kunena kuti mkazi akuyikidwa kunena kuti akhale omvera komanso akhale m'manja mwa mwamuna. Ndiye tinaonapo mbali ina kunena kuti mwamuna mbali yake ndiyonena kuti akuyenera kukonda mkazi wake, pamene mkazi akuyenera kumvera mwamuna wake. Ndipo kumbali ina yayikulu ya chapter chimene chichi imakhanso ikuonetsera kunena kuti anthu awiri awawa mwamuna ndi mkazi sakupanganso zinthu ziwiri tsopano, komano akukhala chinthu chimodzi, akukhala ngati thupi limodzi. Ndeno tinkaonapo kunena kuti ngati mkazi angakhale akumvera mwamuna wake, izi zikhoza kupangisa ngakhale mwamunayo kumukonda mkaziyo makamaka mosalekeza, kumukonda ndi chikondi chopanda malire. Ndeno mbali ina ngati kumverana ukuku kungakhale tikukuonekera ku banja la munthu limene lili, zikatifikisa makamaka kwa Efeso chapter 5 verse yake ya 25, 26, 27 imene ikaonesere kunena kuti palibe banga kapena palibe makwinya kapena palibe cholephesa china chilichonse, chifukwa ngati anthuwo mawu awo onse amene akutuluka pakati pawo akumverana wina ndi zake, ndikukhulupirira kuti chimwemwe cha banja lija ndoti chikakhala chikupitirira. Mwamuna sakakhalapo ndi regret yonena kuti anapeza mkazi olakwika, akakhala ndi chimwemwe kuti anapeza mkazi oyenera, komanso mkazi poona chikondi cha mwamuna akakhalanso ndi chimwemwe kuti anakwatiwa ndi mwamunanso amene ali woyenera. Ndeno tikaona zonsenzi po mene amakamba za mkazi komanso mwamuna, tinaponapo makamaka kuti ichichi ndi chisisi chikuyenera kukhala chisisi chachikulu. Tikapita ma verse 32 Paulo anangokamba pakunena kuti ichichi ndi chisisi chachikulu, akukambano za Khristu ngati mwamuna komanso eklesia ngati mkazi. Ndi zina mwa izo zimene zimayenera kuti zionekere makamaka mu phunziro limene tikayenera tikambirane mu nthawi imene. Mbali inanso yayikulu ndiyonena kuti tikuyenera kuzindikira ichi kuti pakati pa mwamuna ndi mkazi
amene anakhala oyambirira kulengedwa. Tikabwera ku chipangano chakale Genesis chapter 2 timapezapo kuti oyambirira anali mwamuna then kenako anali mkazi. Zimenenso buku la 1 Timothy chapter 2 verse 13 zikuchitira umboni kuti pakuti mwamuna ndi amene anayamba kulengedwa kenako chani kenako mkazi. Zimeneno zimatumphula ganizo lalikulu lonena kuti amene akuyenera kukhala ngati wamkulu mu banja kapena ngati head akuyenera kukhala ndani? Akuyenera kukhala wa mwamuna. Mbali inanso tikaonano ku nkhani ya umoyo wa Chikhristu tinkatsindikapo kunena kuti malingana ndi Akorinto 1 Korinto chapter 11 verse 3 tinaonapo kunena kuti tikabweranso mu nkhani ya mpingo uli pansi pa Khristu Yesu. Ifa Khristu ndi amene ali mutu amene akuyimiridwa ndi mwamuna. Mpingo uli pansi pa Khristu Yesu ndeno Khristu ali pansi pa ndani? Pa Mulungu. Malingana ndi 1 Korinto chapter 11 verse 3 chomwechonso chikuyenera kuzindikirika ndithu kwa mkazi kunena kuti mkazi ali pansi pa ndani? Pa mwamuna, chifukwa mkazi ndi amene anatengedwa kuchokera kwa mwamuna kapena kuti umoyo wake uli umoyo wa mwamuna wake, ngakhale unapasidwa kwa iye kukhala kati umoyo wake wokha, komano ndithu umoyo umene ali nawo ndi umene wachokera kwa mwamuna wake, chomwe chakuyenera kupereka ulemu kwa mwamuna wake. So tikabwano kukafika ku pansi kwa chapter 5 makamaka verse 33 tikaonapo kunena kuti akukamalizapo po ndi kunena kuti komanso inu yense payekha yense akonde mkazi wace wa iye yekha monga adzikonda yekha, ndipo mkaziyo akumbukire kuti aziopa mwamuna. So nkhani yayikulu ndi imene kuti mwamuna akuyenera kukonda mkazi wa yekha plus aponso mkazi akuyenera kuti so aziopa ndani? Aziopa mwamuna wake. So tikaona mkazi tikungokamba za mpingo, so mpingo ndiye mwanjira ina akuyenera kuti uope Khristu Yesu amene ndithu ali ngati pamwamba pa iye. So tikabwera mkati somwa ma chapters ena ngati Bible timapeza kunena kuti kuopa kumene kuku sinkhani yonena kuti azingokhala onthunthumira ndi mantha kunena kuti mwamuna wanga ndi amene ali wamkupa pang'ono wanga, komano nkhani yaku ndiyonena kuti pakuyenera kuti pazikhala kupasana ngati ulemu kapena kuti kuzindikira po mbali imene wamkazi ali pomaso mbali imene wamuna ali. Ndipo tikabwera ngati buku la Masalimo 111 verse 10 timapeza kuti Bible kunena kuti chiyambi cha nzeru chimakhala kuti kuopa Mulungu konse plus apa Miyambo chapter 1 verse 7. So kuopa kumene kukundoti ndi kumenenso kungakapereke chimwemwe kwa mkazi amene kuti banja lake likapitirire kukhalabe kukhalabe lamphamvu kapena kukhalabe la chikondwerero. Neno zonsenzi tsiku la lero ndingofuna kuti tingosindike kwambiri zivekese kwambiri kunena kuti kodino mkazi chimene akuyenera kumvera kwa mwamuna wake ndi chani mu banja. Nanga ndi lamulo liti limene wamuna akuyenera kuti alipereke kwa mkazi wake kapena kuti ndi mawu ati amene mkazi akuyenera kumvera nawo mwamuna wake. Zimeneno kumapetopeto ndithu zikationetserepo lamulo la Yesu Khristu limene likuyenera kufikira yani? Kufikira eklesia umene uli mpingo wake limenenso lili thupi lake. So ndikapekapo chitsanzo cha banja kunena kuti banja likamayamba ndithu pali zinthu zina zimene zimaonekera. Mwachitsanzo mwamuna amakhala ndi zokonda zimene akuyenera kuzionesera kwa ndani? Kwa mkazi wake. Komano pambali pa zonsenzi timapezapo kunena kuti pakati pa mwamuna ndi mkazi amene amakhala kuti oyambirira kukonda nzake kapena oyambirira kufuna nzake amene akukhala ndani? Amene akukhala wa mwamuna. Tikabwerapo makamaka ngati buku la 1 Yohane chapter 5 verse yake ya 10 amanena kuti Mulungu ndi amene anayambirira kuti kukonda, komanso verse yake ya 19 imaonetsera kunena kuti si ife amene tinayamba kukonda Mulungu kapena Khristu, koma Khristu ndi amene anayamba ife kuti tani? Kuti. So tikabweranso ku nkhani ya mwamuna ndi mkazi oyambirira kukonda ndikuti ndi mwamuna. Mwamuna amasankha mkazi amene kumtima mwake akuona kuti akhoza kukhala chibwemwe cha iye. Ndeno nthawi imene munthu akusankha kapena kuti mwamuna nthawi imene akusankha mkazi ndikukhulupirira kuti amakhala kuti sanapenzepo china chilichonse kwa mkazi uja. Amakhala kuti akuyembekezera zinthu zina kuti akaziona kuchokera kwa mkaziyo, koma amakhala kuti palibe china chonse chimene mkazi wachita kunena kuti akhoza kukhala kuti chikhoza kukhala ngati kuti mwina quality imene yampangisa kuti mwamuna wake amkonde. So chimeneno chimafunikira ndichonena kuti mmene akuyamba step ya 1 aziyendera limodzi anthu amene mwamuna ndi mkazi amene akuyenera kuyendera limodzi. Ndoti chimene akuyankhula mwamuna mkazi mongano lo imene ali nayo ngati mubanja kapena kuti mubwezi akuyenera kumvera china chilichonse. So paliponse pamene akumvera chinthu chimene ndikukhulupirira kuti chikapereka chimwemwe kwambiri kwa ndani?
kwa mwamuna wake. Zimene no tikabwera ngati pa verse 31 ya Efeso chapter 5 tipeza kuti chifukwa chaichi munthu azisiya atate ndi amayi nadzadziphatikana ndi mkazi wake ndipo iwo awiri adzakhala thupi limodzi. So chifukwa chotino akuona kumvera kumene kukuonekera pa chibwenzi. So mwamuna uja amapanga ganizo onena kuti ndikuyenera kuziphatika ndithu ndi mkazi amene kuti tikakhale chani thupi limodzi. Zina somwezo zimene zimaonekera kwambiri pamene anthu tikuyamba kwambiri umoyo wathu wa Chikhristu, chifukwa tinakhala tikukamba ndipo tizakhala tikukamba bekunena kuti umoyo wathu wa Chikhristu, umodzi wathu wa ife ndi Khristu ukuonekera pamene ife taphatikana ndi dani ndi Yesu Khristu. Tikabwera 1 Korinto chapter 12 verse 12 timapezapo kuti pali ubatizo ndithu umene umatitengera ife kubwezi ndi Khristu Yesu, kubatizidwa mwa mzimu umodzi. So ziwalo zonse zimene zili mu mpingo zimene zapanga thupi la Yesu Khristu zikulandira moyo wa Yesu Khristu mkati mwawo, umene aliyense amene ali mkati menemo azikhala kusogozedwa ndi umoyo uti umenewo. So tinaonapo kunena kuti fundo yokhayi ndi imene ikutipanga ife kukhala umodzi ndithu ndi Yesu Khristu. 1 Korinto chapter 6 verse 17 Bible limapitirizabe kuti kumbusa kunena kuti akuti pamene munthu mzimu wa munthu waphatikana ndi mzimu wa Yesu, anthu amene wawa amapangano chani, amapanga mzimu umodzi, kapena kuti pamakhala kuti papangika mzimu umodzi. Ndithu mzimu umene uwu ndi umene ndithu umakaonetsera chiwalitso chenicheni cha umoyo wa Chikhristu, chifukwa tsiku ndi tsiku ndithu ukakhala oyang'ana, odalira, komanso oyembekezera kuti mzimu umene ukuphunzitsa chani plus apo ukulongosolera chani za pa tsiku limene. So chifukwa cha umoyo umene mzimu wa Khristu pakupezeka unophunzitsa onena kuti banja la munthu, monga banja la munthu anthu atengana kukakhala thupi limodzi, komanso monga Khristu ndi munthu wina aliyense amene waziphatika kwa iye akhala thupi limodzi. Pamenepopo ndikukhulupirira kuti pazikapezekapo mawu amene azikakhala tsiku ndi tsiku ngati banja akugawana kapena akulimbikisana. So paliponse pamene chiyanjano chimene chikupitirira kuonekera, ndikukhulupirira kuti zikapangisano banja limene kuti likakhale lolimba. Ndetu funa tione kunena kuti kodi ndi chinthu chiti chimene chimapangisa banja kunena kuti likakhoze kuonongeka. Banja likakhoze kuonongeka chimachitika ndi chani? Nanga umoyo wa munthu ndi Khristu Yesu kunena kuti mwinaso ukakhale olimba kapena kuonongeka kumene chimachitika ndi chani? Chifukwa zioneka mofanana makamaka ndi mmene banja la munthu likuyendera. Ndikukhulupirira kuti mwachitsanzo tsiku limene ndingapekapo chitsanzo chenera kuti munthu ukukwatira, mwachitsanzo ngati mmene ndikawatene ndikaonapo ziyang'aniro zina zimene zinali zondisangalatsa kunena kuti mkazi wanga akuyenera kukhala izi, akuyenera kundimvera ichi. So atamvera step imeneyi yoyambirira, ndikukhulupirira kuti sizimatanthauza kunena kuti mkazi wakwanisa china chilichonse, chifukwa pali zina zimene bakuyenera kuti akazimvere koposa zimene wazimvera kale mu step yoyambirira, zimenenso kwambiri zingaonekere kwa munthu amene waziphatika iye ndi Khristu Yesu. Chifukwa chani? Kuziphatika iwe ndi Khristu Yesu kugawo loyambirira, mzimu wako ndi mzimu wake kuphatikana kupanga umodzi, sizimatanthauza zonena kuti china chilichonse ndiye kuti wachimaliza apopo kuchikwanirisa kapena ku lamulo la Khristu Yesu ndoti lonse walilandira kapena walimvera mokwanira koposa. Pali zina zimene kutsogolo kwa ndime zimayenera kuti zikaonekere, zimenenso zimayeneranso kuonekera mu banja la munthu pamene mwamuna ndi mkazi aziphatikana mu step yoyambirira, komanso mu zokambirana zawo zoyambirira zimene anazionetsera, zimene amverana nazo, zimeneno zimakawatumphulira ku gawo la namba 2 limene likuyenera kuti likaonekere pamene aziphatikana ngati banja kapena ngati thupi limodzi. Manja ina mbanja amonso mumayenera kuti mukakhalenso kumverana komanso kupasana ulemu, zimenenso zikuonekeranso kwambiri kunena kuti pa nthawi yonse pamene ife ndi Khristu Yesu taphatikana chonchi kupanga thupi limodzi, pali zina mu gawo lina zimenenso zimayenera kuti zikatani zikuonekere mu moyo wathu wa Chikhristu. Kodi zinthu zimene zino ndi zinthu ngati ziti? Ndi zina mwazo zimeneno tizikhala tikuzikambirana tsiku la lero, zimene ndithu ndikulitcha kuti lamulo la Yesu Khristu limene Khristu akulipereka makamaka kwa mpingo wake umene ukuyenera kuti umvere lamulo limene lili, monganso mwamuna ameneranso kupereka zinthu zina pamene wakwatirana ndi mkazi wake kuti zikakhale zothandizira banja lawo kupita chani, kupita chitsogolo. Sitichedwa ndi kudzitengera tokha makamaka ku lamulo limene takhati kulisukuta kwa nthawi yayitali. Tikumbukira zonena kuti dziko limadziwa kwambiri malamulo angapo, makamaka tikabwera ku nkhani ya Chikhristu. Anthu amadziwa za malamulo 10 amene makamaka anaperekedwa pa Mount Sinai kunena kuti atsogolere ana a Israeli kukumvera konse, ndipo Mulungu ananena kuti nthawi yonse pamene akhala akumvera malamulo amene wa mu mpangano limene linali la mbuyo,
ananena kuti ndithu chizawakhalira iwo ngati chilungamo. Komano tikayizukuta lamulo limene timapeza zonena kuti silinapindulire ana a Israeli kufikira kukhalidwe loyikika la Mulungu. Ndeno tikabwerano mu gawo lina tipeza zonena kuti Mulungu pakupita pa nthawi anasinthapo nabweresapo pangano lina latsopano ndithu limene timaliona likuwalira kwambiri mu 2 Korinto chapter 3 makamaka pangano la mzimu limene linayenera kufika pakati pa anthu. So tikatsika mkati mwa ndime timapeza kuti Khristu Yesu amene anali pa dziko lapansi anali atawalongosolera kale ophunzira ake makamaka za lamulo lina limene anayenera kulilandira, limene ndithu mu masirezi athu takhala tikuphunzirapo kunena kuti pali lamulo lina loposa malamulo onse limene ana a Mulungu analilandira kwa Khristu Yesu. So tikabwera mwachidule ngati ku 1 Yohane chapter 3 verse 21 kufika 22 23 timapezapo akunenapo malemba kunena kuti paliponse pamene ife tikhala tikumvera Khristu, paliponse pamene tikhala tikumvera Mulungu, akuti china chilichonse chimene tizakhale tikupempha kwa Khristu Yesu, Khristu Yesu azatichitira chifukwa choti ife timasunga malamulo ake. Ndiye lamulo limene Yohane analionesa m'buku limene anafika polankhula zonena kuti koma lamulo lake ndi ili, kunena kuti ife tikhulupirire dzina la mwana wake ndi kukondana wina ndi mnzake. Zimeneno zimatitengera kwambiri kumbuyo ku zimene Yesu Khristu anazinena kale makamaka chibalingana ndi verse imene chifukwa kunena kuti monga anatilamulira. So Khristu anawalamulira chani anthu amene analowa mu Chikhristu. Tikabwera mu buku la Yohane chapter 13 verse yake 34 mwina ndingowerengano verse imene kuti muonepo lamulo limene Khristu Yesu nthawi ina analisiya kwa ophunzira ake kunena kuti likuyenera kusatira pakati pa kuti akakhale mu chiyanjano ndi iye. Yohane chapter 14 verse 13 verse yake ya 34 ndi 35 anakamba chonchi 13 verse yake ya 34 35 Bible kunena chonchi 34 akunena kuti ndikupatsani inu lamulo latsopano kuti mukondane wina ndi mnzake monga ndakonda inu, kuti inunso mukondane wina ndi mnzake. Verse 35 mwayi adzazindikira onse kuti muli akuphunzira anga ngati muli nacho chikondi chikondano wina ndi mnzake. So izi ndi zimene Yesu Khristu amanena kuti ngati ndithu tingakhale nacho chikondano pa wina ndi mnzake, ili ndiye lamulo latsopano limene linafikira kwa ndani? Kwa Akhristu, limene ndithu tikulizindikira ano makamaka chifukwa cha chiphunzitso chonse chimene tachilandira masiku ano. Komano pali chinsinsi china chimene ndachiona kunena kuti makosana ambiri pamene tili mu moyo wa Chikhristu, izizi zino zangobwera ngati doctrine kapena ngati chiphunzitso chimene munthu akhoza kungochilongosola kunena kuti okay, Yesu anatipasa lamulo ili kunena kuti ife tikondane wina ndi mnzake kapena kuti tikhulupirire dzina la iyeyo kapena kuti tikhulupirire Yesu Khristu. Zimene taziona kale mu maphunziro athu ambuye munena kuti tikamakamba za ntchito ya Mulungu ndiko kukhulupirira pa ndani? Pa mwana wa Mulungu amene ali Yesu Khristu. Ndeno tikaona zimene zizi anthu ambiri zikumakhala kophweka kungozifotokoza kunena kuti Akhristu ananena chonchi, Khristu ananena chonchi, zangobwera ngati mwa chiphunzitso. Komano tikaona mkatikati mwa ndime tikufuna noti limvesese lamulo limene likumfikira ngati no ndani, likumfikira ngati no munthu kunena kuti akuyenera kulizindikira plus apo akuyenera kulimvera chifukwa ndilofunikitsitsa kwambiri lamuloli. Mukatsika musi muona kuti Yesu Khristu anakambapo ndithu mu Yohane chapter 14 verse 15 kunena kuti ngati mukonda ine sungani chani? Sungani malamulo anga. So nkhani yonena kuti kodino lamulo limene likhala likusungika motani pakati pathu makamaka la chikondano wina ndi mnzake komanso kukhulupirira pa dzina la Yesu Khristu. Zina mwezo ndi zimene zingatithandizire kuti timvetsetse kunena kuti kodi mkazi mu mbanja ali ndi lowo yotani, nanga Khristu wina aliyense amene walandira mzimu wa Khristu Yesu mkati mwake pali lowo yotani imene akuyenera kuti ayitani ayimvere kapena ndi lamulo lotani limene akuyenera kuti alitsatire. Ndeno tikabwera kutsetsereka ndi ndime ya Yohane chapter 14 makamaka Yesu Khristu atachoka mu Yohane chapter 13 atamaliza kuwauza izizi, then kenako anazawo zano za Yohane chapter 14 makamaka za kuchoka kwake kunena kuti akuyenera kuchoka pakati pawo, akuyenera kupita kumwamba kapena kuti akuyenera kupita kwa Atate. Komano mene akuwasiya ophunzira ake popeza naye ndi chisoni anawuzitsa kunena kuti sindikusiyani inu kukhala ngati amasiye, ndo ndikatumizanso Nkhoswe kapena kuti ndikapempha kwa Atate Nkhoswe imene ndithu idzaza m'dzina langa, imene idzakuta nini? Idzakutsogolereni. So tikayiona Nkhoswe imene tiona kuti ikufuna kuti izakwanirise makamaka lo kapena kuti lamulo limene Khristu Yesu wawapatsa pa Yohane chapter 13 verse yake ya 34 ndi 35. Chifukwa
lamulo limene lili ndithu tilizindikira kuti palibe ngakhale munthu mmodzi amene akhonza kulikwanisa payekha. Ndi lamulo limene likubwera kapena kuti ndi lamulo limene likukwaniritsidwa chifukwa chokuti umoyo wa Khristu Yesu tsopano watsanulidwa mkati mwa munthu. Tikabwera ngati mwa Roma chapter 5 verse yake ya 5, Bible limanena kuti akuti ndithudi chimene muchikondi cha Mulungu chinaonetsedwa kapena kuti chinatsanulidwa mwa ifeyo kupitolera mwa mzimu wa Mulungu umene ife anatipatsa. So chikondi chimene chisiona kuti munthu akhoza kuchichita payekha, koma ndi chikondi chimene chikutsanulidwa mwa ifeyo kupitolera mwa mzimu umene ifeyo talandira, umene somakamaka ndithu takhala tikuona kuti mzimu umene unaperekedwa pa tsiku la Pentecost, umene so unaonetsera makamaka ufumu wa Mulungu kubwera ku dziko lapansi, umene somakamaka ukuonetserabe kunena kuti onse amene akudzazidwa ndi umoyo uwu amene akupanga thupi la Yesu Khristu umene uli mpingo wake mu nthawi ino ya kumapeto. Ndeno mzimu umene ukubwera ndiro mkati mwa mtima wa munthu, kapena ukubwera ndi makomanzi, kapena ukubwera ndi zolamula zimene ukuyenera kuti uzilankhula mkati mwa munthu ameneyo. So paliponse pamene mzimu umene ukuyankhula, nkhani ndiyonena kuti mawu amene Khristu Yesu akulankhula mkati mwa iweyo ukuyankha bwanji. Mwachitsanzo ndoti banja limene latengana ngati thupi limodzi, mwamuna ndi mkazi, so akalowa mu banja ndi thupi limodzi. So mwamuna mmene muchakuyankhulamo chinthu china kwa mkazi wake, kodi mkazi wake akuchilandira bwanji? Mmene akuchilandirira mkazi wake ndi zimene zikukapereza chimwemwe kwa ndani? Kwa mwamuna wake. Mwachitsanzo mwamuna ndoti akuyankhula kunena kuti okay, pa nthawi inoyi bwanji ngati kungatheke kuti ndikozera chakudya. So mkazi akunena kuti okay, pa nthawi inoyi ine sindikufuna sindingakwanise kuchita chinthu chimenechi, kapena kuti ndilotopa, kapena kuti sindikupangirani. So muona kuti kungoyankhula mawu amene ndoti kwa mwamuna wake ndikhulupirira kuti singakhale chimwemwe. Okay, of course yabwino kutopa akhoza kumvetsetsana pa nthawi ina, komano nthawi zina zipezeka zoti munkupita kwa ndime kunyalanyaza kuotere kumene kungamachitike kunena kuti mwamuna akuyankhula koma mkazi sakumvera, mwamuna akuyankhula chinthu china mkazi sakumvera. Ndikhulupirira kuti pa mapeto pa ndime yake tizaona kunena kuti banja lija limankalipitapo chani chifuoko, ngakhale step 1 inatsatidwa kale kunena kuti anthuwa zimene anakambirana koyambirira ali pa ubwezi anazimverana, atamverana zimene zija zawapangisa kulowa mu gawo 2 lophatikana ngati thupi limodzi. Ngakhale izizi zinachitika, koma ngati makomanzi kapena kuti china mwa icho chimene mwamuna akuyankhula m'banja mawu ake sakulandirika kwa mkazi wake, ndikukhulupirira kuti chimenechi mwamuna chikhoza kupezeka kuti chikumpasa chikayiko, kuno kuti mkazi uja amene ndinampeza uja think si mkazi oyenera amene ine anene akukhala ngati Yonatani okondedwa ngachifukwa chani sakumva chimene ine ndikutani ndikumulankhula. So tikabweranso ku nkhani ya lamulo la Yesu limene akulipereka makamaka mkati mwa ifeyo, sionera kuti ikakhala ngati doctrine chabe, ikakhala ngati chiphunzitso chabe, chifukwa ena mwa iwo angoganiza kuti ndi nkhani ya chiphunzitso kunena kuti okay, ndangophunzira ndangodziwa zonena kuti lamulo la Khristu Yesu ndile kuti tikondane wina ndi nzake komanso tikhulupirire dzina la mwana wake, zina zonse zilibe ntchito. Koma ndi lamulo lokhazikika chifukwa yani ndi umoyo wathu ndi Khristu Yesu chiyanjano chonchi. Ndipo Khristu Yesu mene tayanjana naye monga banja tsiku ndi tsiku limakhala likucheza, likulimbikitsana, likulankhulana mu zinthu zambiri, chomwechonso Khristu Yesu mene akulowa mu mtima mwanga sidakangokhala mochete kwambiri ayi, komano pali zina zimene Khristu Yesu azilankhula mkati mwa moyo wanga tsiku ndi tsiku. Mwachitsanzo Aroma chapter 8 verse 9 paja Bible kunena kuti sitili kuthupi ayi koma tili muzimu ngati mzimu wa Mulungu akhalabe mwa ife. So tikabwera verse 14 Aroma chapter 8 yomweyi tipeza zonena kunena kuti muli ana a Mulungu ino ngati mudzitsogozedwa ndi chani? Ndi mzimu wa Mulungu. So tikabwera mu chipangano chakale tikhulupirira kuti verse imene timakhala tikuyikambirana nthawi zambiri Yesaya chapter 30 verse 21-22 kunena kuti makutu anu azakhala akumva mawu potembenuka kulamanja kulamanzere kuti njira ndiyi dzerani imene. So tikaona umoyo wa Khristu Yesu umene uli mkati mwa mitima yathu ndionera kuti mzimu wake ukuyenera kuti uzilankhula pa day, uziyankhula ola lina lililonse, uziyankhula sekondi ina iliyonse imene tikukhala pa dziko lapansi. So mmene mzimu wa Khristu Yesu wayankhula mwa ife, kodi ife tikuyankha bwanji? Kodi ife tikuchita bwanji ndi chimene Khristu Yesu wayankhula? Chifukwa ndikaonesesa lamulo limene lili ndi limene Khristu Yesu akuyenera kuti alipente kapena kuti alionetsere mu mtima mwa wina aliyense. Chifukwa yani mzimu wake ukutinong'oneza, chimene watinong'oneza nacho kunena kuti chitani ichi, ife tikuchita chimene Yesu Khristu watitani watinong'oneza. Mwina ndiko kutengereni mwa chitsanzo ngati chipangano chakale timapezapo ngati umoyo wa Abrahamu. Mukapeza kuti mu Genesis kandi chapter 28 kandi Genesis chapter 10
Mulungu anafika pomuyamikira Abrahamu kunena kuti Abrahamu anasunga lamulo lake la ndani la Mulungu. Mukakamuchita trace Abrahamu mukapeza kuti lamulo limene anasunga Abrahamu ndilosiyana kwambiri ndi malamulo amene dziko lapansi likhoza kuyankhula masiku ano. Chifukwa chani mukaona kuti Mulungu amati akamuyankhula Abrahamu mwachitsanzo Genesis chapter 12 atamuwuza kuti tuluka pakati pa abale ako, Abrahamu anamvera. Genesis chapter 13 Mulungu atamuyankhula chinthu china Abrahamu anamveranso. Genesis chapter 14 15 mukaona kuti Abrahamu anapitiriza kumvera. Genesis chapter 17 atamuwuza sandulidwa anamvera. Genesis chapter 22 atamuwuza zotenga mwana wake Isaka kuti akampereke sembe anamvera. So chifukwa choti Mulungu akayankhula Abrahamu chimene Mulungu amuyankhula akuchita monga Mulungu amuyankhulira. Mulungu anakafika poyamikira kunena kuti Abrahamu anasunga chani? Anasunga lamulo lake. Zimeneno kwambiri ndikufunitsira kuti tizilingalire kwambiri ku moyo wathu wa Chikhristu mene ife tili ndi Khristu mene talowa mu chiyanjano cha mzimu wake kapena kuti mzimu wake mene uzikhala kuti tsogolera tsiku ndi tsiku. So Khristu Yesu mene wayankhula pa nthawi ino kaya mene tili pa phunziro chonchi mene akuyankhula mitima yathu ndi chikumbumtima chathu. Kodi ife tikuchita bwanji ndi mawu amene Khristu Yesu akuyankhula? Kodi ife tikuchita react bwanji? Tikuyankha motani? Kapena kodi ife tikuchita motani? Tikuchita monga mene umoyo wa Khristu Yesu ukuyankhulira mkati mwathu? Ilili ndimene ndikuliona kuti ndilo kapena kuti ndi komandi imene Khristu Yesu akuyipereka pakati pa mpingo wake. So sitikuyendanso ngatino anthu a chiphunzitso china chake chimene chinalembedwa pena pake. Of course chiphunzitso ndicho chitithandizira mu zinthu zina, komano tikuyenda ndi langizo la Khristu Yesu limene likuchitika mkati mwa mtima mwathu chifukwa choti ifeyo mzimu wake kapena kuti mtima wake uli mwa ndani? Uli mwa ife. So mwanja ina tikulangizidwa ola lililonse ndi umoyo wa Khristu Yesu, tikuphunzitsidwa ndi umoyo wa Khristu Yesu nthawi zonse. Mwamuna nayenso ndiye kuti mubanja muja akumuwuza mkazi wake choyenera. So mkazi uja akumvera chimene mwamuna wake akumutani akumuwuza. So tikabwera m'buku langa la Masalimonso tiona kuti Masalimo 143 verse 10 Bible kunena kuti akuti mundiphunzitse chokonda inu Mulungu pakuti mzimu wanu ndiye wokoma. So mwanjena mzimu wa Khristu Yesu umene uli mwa ife ukutiwuza chimene Khristu Yesu ali wokondwera nacho. So nthawi zonse meneno tikuchita monga mzimu wa Khristu Yesu watiphunzitsira, then tikukapereka chimwemwe kwa Yesu Khristu. Yesu Khristu akuona kuti ndithudi awa ali ana anga omvera lamulo langa. So tatiyano tingobwere mu Yohane chapter 14 verse 23 muoneno zimene Yesu Khristu akuyankhula makamaka pa zina zimene zikukabwera ndi lamulo la mzimu kapena kuti mzimu wa Khristu Yesu zimene uzikhala ukutsogolera nazo mpingo wake. Mu buku la Yohane chapter 14 verse yake ya 23 Yesu akunena kuti kuti Yesu anayankha nati kwa iye, ngati wina akonda ine adzasunga mawu anga, ndipo Atate wanga adzamkonda, ndipo tidzadza kwa iye ndipo tidzayesa kwa iye mokhalamo. So muona kuti akunena ngati wina akonda ndani? Yesu. Kukonda Yesu kutanthauza chani? Akuti adzasunga chani? Adzasunga mawu ake. Ndeno chifukwa choti akusunga mawu ake a Yesu, Yesu sazapezeka kuti akumukonda. Chomwechonso Atate wake sazamkonda munthu ameneyu, ndipo Atate ndi Yesu Khristu azapitirira kukhala mwa ndani? Mwa ameneyu. So mukaona mawu amene Yesu Khristu akuanena papa siyena mwa iwo amene anangolembedwa kale kapena mu buku lopatulika amene nthawi zina timakhala tikuwawerenga kuti kaya munamva kunena kuti musapange chakuti musapange chakuti musapange chakuti. Okay, zimenezo munazimvera, komano pali mawu ena amene Yesu Khristu akuwalongosola. Awa ndi mawu a Nkhoswe. Nkhoswe imene ili mitima yanu ikukutsogolera chifukwa mukapita musi mwa chapter chimene chapter 40 mukaona kuti Nkhosweyo itadza idzakulotsogolerani inuyo muchoonadi changa chonse. Ndo mwanjana mawu amene Nkhoswe ikuyankhula mwa inu, mawu amene opo kwamvera zipangisa kuti Khristu Yesu apitirize kutani? Kukonda inuyo. So paliponse pamene mukumvera mawu amene wandoti chiyanjano chanu cha inu ndi Khristu Yesu chikupitirira kutani? Kuonekera. Ndeno izizi ndi zimene ndimaziona kuti ndi zimene zikuchitika ku banja la munthu. Zoti paliponse pamene mkazi akumvera mwamuna wake, mawu ena aliwonse amene azikhala kukambirana tsiku ndi tsiku ngati banja, kukhala pamodzi ngati banja, kutsogolerana mu china chilichonse chimene chichoyenera ngati banja, zimenezo zikathandizira chikondano cha banja limene likuonekeranso. Zimenezo zikufanana kwambiri ndi Khristu amene ali mwamuna, eklesia amene ali mkazi. Noti mkazi amene yuyu akuphunzitsidwa ndi mzimu wake umene Khristu Yesu wakupereka chani? Mtima mwa wina aliyense amene ali memba wa ekleziyayo. Ndeno
zimene zizibona kulino ndi zimene zikupereka kwambiri chimwemwe kwa Khristu. Chifukwa Khristu sakunena kuti ineyo ngati munthu amva mawu anga amene wawa, ine ndisapitiriza kuntani kumkunda. So mawu ake ati tikungovutika mobwereza kuti mawu ake ndiwo amene Nkhoswe ikubwera nawo, kapena Nkhoswe ikuyankhula mwandani mwa iwe. Pali zina zimene takhala ndikuziona chimene makamaka chili chiwalitsiro kapena kuti chithuthuzi chachikulu chimene chingatithandize kumvetsetsa zinthuzi. Mwachitsanzo, munthu akakhala kuti ndi mwana mwana amadalira langizo kuti achite china chilichonse chimene chichoyenera. Mwachitsanzo, kholo kufuna lichoke pa khomo limakhoza kumuwuza mwana wanga kukacha mamawa ukatunga mazi, ukatero pamenepo usesa pa khomo, ukachoka pamenepo uzaphika ndiwo izi, ukazaphika ndiwo izi uzaphika sima yoti muzadye, ife musazatisire silikabwera changu, then mazulo zapanga izo zapanga izi. Amakhala kuti akuyendera langizo. Komano muona kunena kuti mmene mwana uja wakula wafika pa chidzalo chonena kuti wakhwima nzeru, samadaliranso langizo limene limachokera kwa ndani? Kwa kholo. Mwachitsanzo, ngati ife amene tili pa malo odziyimira patokha, amene talowa mu banja, tapezeka kuti tili ndi lamulo lina limene limatitsogolera, osati langizo limene tinaphunzira kuchokera kwa makolo athu. So langizo limakhala ndi labwino ndithu, komano padakali pano pamene taziyimira patokha timakhala kuti sitikuyenderanso mwa langizo limene. Chifukwa chani? Tazindikira chimene chili choyenera. Mwachitsanzo, ndakula ndimakhala ndi kuti china chake chikundiwuza kuti pa nthawi ino ndikuyenera kuti ndiphike ndidye, pa nthawi ino ndikuyenera kuti nditunge mazi nditileke ndisambe, pa nthawi ino ndikuyenera ndipange chakuti. Pamakhala kuti pali china ndithu chimene chikuyendesa moyo wanga pa nthawi ino, komano sindiyenderanso langizo la wina limene linali chani lakumbuyo. So tikabweranso ku nkhani ya umoyo wa Khristu Yesu, inde pali zina zimene tinalangizidwa nazo kuchokera mu malemba, zimene ndithu nthawi ina timakhala tikuziwerenga kuti Bible linanena chakuti, Bible linanena chakuti. Komano mmene talandira umoyo wa Khristu Yesu sitikukayenda monga pa zina zimene zinangolembedwa pa nthawi ina, komano pa zina zimene Mzimu wa Mulungu kapena kuti chikumbumtima chathu chikuti akutiyankhulira nacho Mulungu. Mulungu akuyankhula chani pa nthawi imeneyi? So chimene wayankhula Mulungu pa nthawi imeneyo ndi chimene ine ndikuchita monga Mulungu akutani akuyankhulira. So mupangano ilili latsopano tipeza zonena kuti Mzimu wa Khristu Yesu ukuchita ntchito yayikulu mkati mwa ife. Tikabwera ngati m'buku la Aheberi chapter 8 tipeza kuti verse yake 10 Yesu ananena kunena kuti akuti papita pa nthawi kudzera mwa Paulo kunena kuti pakupita pa nthawi kuti Mulungu azapangana ndi pangano ndi nyumba ya Israeli. So pangano limene akulibweretsa mukabwera verse 10 mukasikanayo bwinobwino muona kuti akunena kuti azatenga ndithu malamulo, azatenga chilamulo ndithu azachilonga muchani mu malingaliro awo, komanso azachika pa mtima pawo. Zimene tikabwera mkati mwa ndime ena amayankhula zonena kuti akutenga ngati malamulo aja, malamulo kaya khumi kaya kuayika mkati mwa mtima. Nkhani si imeneyo sionena kuti malamulo tena akuyikidwa mkati mwa mtima, komano nkhani yonena kuti chimene chikuyikidwa mtima mwa munthu ndi chani. 1 Korinto chapter 2 verse 14 mukaona kuti chimene chikuyikidwa mu mind ndi umoyo wa Khristu Yesu. Plus apo 2 Korinto chapter 3 verse 6 mukaona kuti chimene chikuyikidwa mu mtima mwa munthu si malamulo ena wamba chabe olembedwa kaya pa magome a miyalacha, komano ndi Mzimu wa Yesu Khristu umene ukupezeka mkati mwa ndani mwa munthu. Zimene ndithu zikutumphula kunena kuti Khristu Yesu mene ali malingaliro athu ali ndi china chimene akuyenera kuchita nafe pa day, pa ola, kapena kuti pa chaka chonse chimene ife tikukhala pa dziko lapansi. Ndiyo mwanjira ina experience ya umoyo wathu wa Chikhristu idalira kunena kuti Khristu Yesu watinji. Chimene Khristu Yesu wanena ine ndichita monga Khristu Yesu watani wanenera. Ndikapanda kuchita chimene Khristu Yesu akunena mkati mwa mtima mwanga, ndiye kuti ineyo ndimpasa Khristu Yesu chisoni chachikulu. Ndiye kuti makamaka chisindikizo chimene ine ndinalandira mwa Mzimu wake ndiye kuti chikhala kuti sichikupereka chiyembekezo choyenerera kwa Khristu Yesu kuti apitirize kundikonda. Efeso chapter 1 verse 30 ndaphunzira kale kunena kuti tinasindikizidwa ife chizindikiro mwa Mzimu wake oyera umene tunapasidwa kwa ife. So titamayisa kukhulupirira Khristu anatisindikiza ife ndi Mzimu wake. Ndiye tikabwera Efeso chapter 4 verse 30 akunena kuti Khristu sifoti anatisindikiza ife sitikuyenera kuchitisa chisoni Mzimu wake. Tikanena kuti kuchitisa chisoni tikutanthauza chani? So Khristu Yesu wayankhula chinthu, ife Khristu Yesu sitikuchita monga mmene wayankhulira mkati mwa moyo wathu. So ngati ife tikutsutsana ndi mawu a Khristu amene akuchita mwa ife mwa Mzimu wake, ndiye kuti Khristu Yesu azimva chisoni kunena kuti sitikukwanirisa ife lamulo lake kapena sitikukwanirisa ife mawu ake. Koma paliponse pamene tikukwanirisa mawu amene wawa, Khristu Yesu azikhalabe ndi chimwemwe mkati mwa mtima ngati ndithudi munthu uyu andikonda ndi mtima wonse, kapena kuti amachita chilichonse chimene ndimamutani ndimamunena. So tikaliona ilili ndi lamulo lokhalo limene Khristu Yesu akulipereka m'malingaliro a anthu komanso mu mitima ya anthu, mmene umoyo wake uzikhala kuchitira mwa ndani mwa iwo. Tikumbukire kunena kuti amene amachita mwa munthu ndi Khristu.
Afilipi chapter 1 verse 6 komanso Afilipi chapter 2 verse 13. So Khristu sindamene akuchita mwa ife. So Khristu simene akuchita ntchito imene ife tikungoyenera kuti tilowe mu chiyanjano ndi iye, kunena kuti ntchito imene ikugwirika iyi ikakhala yotithandizira ife kunena kuti umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku ukapitirise kuonesera makamaka utumiki umene Khristu watisira nawo pa dziko lapansi. So kateni tipiteni ku buku la Aheberi chapter 12 verse 24 kulekeza 25 kuti munguonepo makamaka zinthu zina zimene Bible makamaka linayankhula makamaka pa umoyo wa Khristu Yesu umene talowa nawo mu pangano latsopano masiku ya Aheberi chapter 12 verse ya 24 25 zimene ndikukamba zonena kuti lamulo la Khristu Yesu limene likuonekera makamaka chipangano cha tsopano yote Khristu mzimu wake kutitsogolera ife. So Nkhoswe ndi imene ikuonekera ngati kuti likakhala lamulo latsopano kwa anthu onse. So chikhristu panopa sizina zonse zimene anthu ena amangoziganizira zawamba zimene kaya zongowerenga pa pepa kapena kuti pa malemba chabe ngati doctrine. Koma chikhristu chachikulu chikuonekera kwambiri chifukwa cha chiyanjano ichichi. So anthu ambiri amene alibe chiyanjano cha Khristu Yesu ndikukhulupirira kuti sangakwanise kufikira ku chimene Khristu Yesu akukonda chifukwa yani aziyang'ana iwo malingana ndi chiphunzitso kuti chiphunzitso chinanena kuti chani, langizo la Khristu linanena chani, zimene zingawapangise iwo kusemphana ndi njira imene Khristu Yesu akufuna chifukwa kuti Khristu akuyankhula mkati mwa mitima ya anthu kudzera mwa chani, mwa mzimu wake. So Aheberi chapter 12 verse ya 24 25 akuyankhula chonchi makamaka mu pangano imene tinali kuti ndi kwa Yesu Nkhoswe ya chipangano chatsopano ndi kwa mwazi wakuwaza wakulankhula chokoma choposa mwazi wa Abeli. So Yesu Khristu pamjanda amene ali Nkhoswe ya chipangano cha chani chatsopano amene makamaka akukhala ngati mulumikizi kapena kuti nkhala pakati wa ifeyo ndi ndani, ndi Mulungu. So neno muoneno chimene Bible likuyankhula kulankhula kuti akuti iyeyu mwazi wake ukayankhula koposa mwazi wa Abel. So mwazi wa Abel umayankhula chani? Ndikukhulupirira kuti mwazi wa Abel atafa, mwazi wa Abel umayankhula chilungamo cha umoyo wa Abel umene unali kuonekera pa dziko lapansi. So Abel anafa chifukwa cha chilungamo pophedwa ndi m'bale wake Kaini. Chomwecho sakunena kuti mwazi wa Abel chifukwa umayankhula za chilungamo komano pali mwazi wina umene ukuyankhula za chilungamo choposa mwazi wa ndani, wa Abel. So muoneno mwazi umene wakunena kuti ndi mwazi wa ndani, wa Yesu Khristu. Mwanja ina ndi umoyo wa Yesu Khristu ndi umene ukayankhule chilungamo choposa chilungamo chonse chimene ife tidakhala tikuchimva kapena kuti chimene ife tidakhala tikuchiwerenga. So tikabwera verse 25 akunena kuti penyani musakane wolankhulayo, pakuti ngati iwowa sanapulumuka ponkana iye amene anawachenjeza pa dziko, koposatu sitidzapulumuka. Okay, sitidzapulumuka ife odzipatulira kwa iye wakumwamba. So ngati anthu ena kuti sanapulumuka ndi fori anakana wina wake amene anenera kuwachenjeza. So kuli bwanji no ife ngati tili tikane amene azitichenjeza tsiku ndi tsiku, ndani? Khristu Yesu kudzera mwa Nkhoswe yake. Ngati Khristu Yesu akuzilira yankhula mwa ife, ngati ife tikukana ndi kutsutsana ndi chimene Khristu Yesu wayati yankhula mwa ife, mukhulupirira kuti tikapulumuka bwanji kapena kuti tikapitiza bwanji kuyembekeza malonjezo amene Yesu Khristu anawapatsa kwa ife kuti tinawo moyo wosatha, tinacho kapena kuti tizakhala osalekananso ndi Mulungu nthawi zonse. Mulungu izi zikapitiza kukwanisidwa bwanji chonseche ife tikukana olankhula amene akuyankhula mkati mwa mtima mwathu. Tikabwera ngati mu buku la Masalimo 91 verse ya 1, Bible limafika polankhula zonena kuti iye okhala pa ngaka yake ya wamwamba mwanga akuti azagonera ku mithunzi ya mphamvu Yesu. Komano tikabwera la chizungu limafika polankhula zonena kuti he who dwells in the secret place of the most high, kapena kuti iye amene akhala malo achibisalira ndi iye wamwamba kapena kuti malo obisika. Kwina kulikonse kumene ifeyo tili ndi Khristu Yesu, kumalo kumeneko kumene tili tokha, kumene kulibe wina wake amene akhoza kutiona, kumene kulibe wina wake amene akhoza kuchitira umboni za zimene ife tikuchita kumenekoko, tikumbukira kuti timakhalako ndi ndani? Timakhalako ndi Yesu. So kumeneko Yesu Khristu amayankhulanji? Chimene Yesu Khristu wayankhula kumene kuja, kumalo kumene ena ake sangakhonze kuona za moyo wathu wa Chikhristu, kumene ife tili tokha, kapena malingaliro a mtima wathu zimene anthu ena akakudziko lapansi sangakhonze kuzidziwa, komano akuzidziwa ndi Yesu Khristu yekha chifukwa ali mwa ife. Kodi zimene zikuchitika mu malingaliro athu a mtima wathu ndi chiyanjano ndi Khristu Yesu, kodi zikuonekera kunena kuti tikumvera Khristuyu kapena kuti tikuchita motsutsana ndi Khristu Yesu? So ngati chiyanjano chimene chichi chikuoneka kuti chikuonongeka mkati mwa moyo mwathu, ndiye kuti zimene zizi ndi zimene zikuonesera kunena kuti tikukana lamulo limene Khristu Yesu akulipereka mu masiku ano, osati lamulo lina limene linalembedwa pena, koma lamulo limene likulankhulidwa mwa ife mwachani,
mwa mzimu wa Khristu Yesu. Izi ndi zina mwa izo zimene zimapezeka zoti zikuononga makamaka chiyanjano cha iweyo ndi ndani, ndi Khristu uja. Ndikukhulupirira kuti nthawi iliyonse mwina ndikhoza kuchoka pa line pepani foni yanga ikuoneka kuti moto unali wochepa, fa ndimayembekeza kuti ndiwonjezera moto inali 40 yakuti komano apapa yafika pana pa 1% nde nthawi iliyonse mwina ndikhoza kusowa komano phunziro langa likupitabe chakumapeto. Chachikulu chimene ndimafuna kuti ndingochionetsa ndi lamulo ilili la Khristu limene likuyenera kuti lichitike mwa ifeyo makamaka mwa mzimu wake. So ngati ifeyo chiyanjano chimene chichi ndi Khristu Yesu chikupezeka zoti sichikuoneka, kapena kuti mzimu wake sikutitsogolera bwino lomwe, kapena kuti sitikumvera chimene mzimu wake ukutinong'oneza nacho mkati mwa mtima mwathu, toti tikakhala kuti tikukanukana ifeyo ndi banja limene tikukanukana ndi Yesu Khristu ameneyo, ndoti mwa njira ina pakupita pa ndime chifukwa kuti tikuchitisa manyazi kapena kuti tikuchitisa chisoni mzimu wake umene ukutira nkhula mwa ifeyo, ndoti tizaona kuti kenako timayamba kubwerera mbuyo, kenako timasankha ndikusiya njira chani ya Khristu Yesu. So chiyanjano chathu ndichi chikuona kuti ife tikhale ndi Khristu, Khristu alankhule mwa ife, Khristu atsogolere moyo wathu tsiku ndi tsiku. So mwa Nkhoswe mwa mzimu wake uzitinong'oneza chimene chiti choyenera. Mwachitsanzo ndibeke chitsanzo ichi chikunena kuti ukupita ku church uli pa njira, ena anaphunzira zonena kuti tsiku la Sabata silogwira ntchito. So ukuyenda mu njira chifukwa cha Nkhoswe imene ikuyankhula mwa iweyo, Nkhoswe ikhoza kuyankhula zonena kuti okay, mwachitsanzo patsogolo pako pali munthu amene ali wokalamba wanyamula mtolo wa nkhuni akukanika kuyenda nawo. So iwe ukuona kuti munthu uyu ndiye watopa wathodwa, koma iweyo doctrine inaphunzira zonena tsiku la Sabata silogwira kugwira ntchito, koma nopeza kuti mzimu wa Khristu ukuyankhula kunena kuti ase tamulandirani gogoyo mkhunizo mu direction imene mukupita ndiyofanana, tamulandirani gogoyo akulu munsezere niyo muli ndi mphamvu. So wina akhoza kuyankhula kuti malingana ndi doctrine imayankhula zoti malingana ndi chiphunzitso imayankhula zoti tsiku la Sabata silikuyenera kugwira ntchito izi zolemetsa, wina akhoza kudusa osamulandira. Koma iweyo mzimu wa Khristu ngati ukukunong'oneza, mzimu wake ngati ukuyankhula kuti landira munthuyo, so ukuyenera kumvera chimene chichi ngakhalebe doctrine ena ake inawaphunzitsa zonena kuti malingana ndi langizo lako tisakuyenera kugwira izi. So muona kuti lamulo ilili limayankhula mu nyengo zathu zosiyanasiyana. Mwina nthawi zina kuyenda ukumana ndi munthu wina amene akuoneka wausiwa, amene mwina alibe zovala, kapena kuti akuoneka wanjala, amene akuyenera kuti umpase chakudya. Mzimu wa Mulungu usayankhula se tamuona munthu uyu uli ndi chovala ichi, tatenga chovala chichi utampasa munthu uyu. So iwe kuona uzaona zimene Mzimu wa Mulungu uzaona koma no sindingakwanise kutenga chifananiso malingana ndi chovala chindi chimene mwina chingakhala chodithandizira kwambiri naye moyo wanga wa tsiku ndi tsiku ndi makamaka usiwaso usazandifikire. So muona kuti timapezeka zonena anthu akutsutsana ndi consciousness kapena kuti chikumbumtima cha Khristu Yesu chimene chikuyankhula makamaka ku chikumbumtima chathu. Wanjala uyu tamudyesa motere yona chakudya chichi ndi choyenera ine ndekha. Okay, tatenga chinthu ichi wathandizire awa. Okay, chinthu ichi ndi thandizo ine ndekha. So nthawi zambiri zimapezeka kuti anthu akunyalanyaza chilamulo cha mzimu, komano akukondwera kwambiri ndi chilamulo chimene chinangolembedwa ngati no chiphunzitso makamaka ngati pakalata kapena ngati pamalemba. So chiyanjano cha ife kapena kuti chikhristu chathu chenicheni ndithu chikudalira umoyo umenewu. Paliponse pamene akutiyankhula, paliponse pamene akutitsogolera napo, paliponse pamene ife tikukamvera chimene chichi tikhulupirira ndi chimene chikutithandizira ife kukula ndi chimwemwe ndi Khristu Yesu tsiku ndi tsiku. So paliponse pamene lero tamvera lamulo la Khristu limene ndo limene tukakondweresa so Atate amene ndithu ali mwa ife kudzera mwa umoyo wa Khristu Yesu, kapena kuti amene akuchita ufumu mwa ife kudzera mu umoyo wa Yesu Khristu. So yoni timafuna kuti tingokambianepo makamaka pa zinthu ngati zimenezi. Ndinganatha kukamba zambiri komano chifukwa cha vuto lero ndikunenalo mundimvesesa kuti ndizapitirizapo nthawi ina makamaka mugawalira ndizangopitiriza kuchiwonjezera makamaka chinthu chimenechi kuti makamaka chizaveke bwino ku umoyo wathu, chifukwa chokhachi ndimene chikupanga chikhristu cha inuyo ndine. Popanda kumvera mzimu wa Khristu Yesu chimene ukuti yankhula mkati mwathu, ndikhulupirira kuti titha kupezeka kuti tikuyamba kubwerera mbuyo, kapena kuti mwina chikondano chimene chikuyenera kukhala ngati mubanja, kapena kuti chimene chikuyenera kukhala pakati pa eklesia ndi Yesu chikapezeka kuti mwina chikunkachitani chifa pakati pathu. Pali zambiri ndikhulupirira kuti zimene Yesu Khristu akhoza kuti amatiyankhula nazo ngati gulu kapena aliyense payekha mwakunong'oneza kumene kuku. Yesu potinong'oneza zina zonse zimene watinong'oneza nazo ndikhulupirira kuti wazika kuti zithandizire kuti ifeyo tipitirize kuonetsera makamaka
nkhani ya uthenga wabwino ku dziko lapansi, kapena kuti tipitirize kuonetsera chimene chili chifuniro chake, chimene ndithu chili kuchokera pa kuyang'ana pa mwana ndi kumkhulupirira. Mulungu alemekezeke makamaka chifukwa cha nthawi iyi imene tinali nayo. Ndiyenera kulekeza pamenepa. Ndiseka ndi pemphero tenengenako ngati pali funso kapena ndamanga ndoti zibwera kutsogolo, ngati ndikwanise kukhala lawo ndoti zindichitira ubwino, komano mukaona kuti mwina ndachita chifukwa cha vuto limene ndimalikamba licha. So ndiseka maso tipemphere makamaka kusekera phunziro tsiku la lero. Zikomo kwambiri inu Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu, amene nthawi zonse mukupitiriza ife kutionetsera chimene chili chifuniro chanu. Mupitirize kukhala ndi ife, mupitirize kutitsogolera moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo mupitirize kuyankhulabe ku malingaliro athu, ndipo mupitirize kutipasa ife chotiyenera pa nthawi komanso ngakhale pa tsiku lonse. Kufikira ife amene tili ana anu tikaumbika kotheratu tikukondweresa inuyo masiku onse. Inuyo mukule ife tichepe chifukwa cha phunziro lonse limene tinali nalo, ndipo mudalitse wina aliyense amenenso takhala naye limodzi kumvera ili, komanso iwo onse amene akakhale sakumvera chinthu ichi. Mwa Khristu Yesu kufuna kwanu kuchitidwe lero nthawi zosatha. Amen. Okay.